Hotchetnan na oi sunga, thagu jen nei na gentheipi. Gimna leiset chung jon dingin, lengvai jin kahung peng e. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tin cheng na tho in. Jan kho jing jong nom a, choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. Kho he phalouvin zalen tan, ka tuidong lai hinkho ka mang. Mitlhi tui a eina joi jing nang bou nahi. Minu tampi um jing jongle, he nu nang na pha pen e. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tin cheng na tho in. Jan kho jing jong nom a, choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. Nu manlu pen nahi na nei na kou ka uve. Gammang lah le sahang lah jong na gingput nu hangsan nahi. Thil dang toh te hei ahipoi, ka chun ngai na hinkho hi. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tin cheng na tho in. Jan kho jing jong nom a, choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. Khang hi kikhel in peng kit jongleng, nang bang chun nu pha mu ponge. Na thisan a, na hinsan a, lai gilgal hi. Na lunglai a ka cham jing e, ka chun nu mo lou jeng o. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tin cheng na tho in. Jan kho jing jong nom a, choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. He nu, nei ngailut nau asang e. U le nao, haosa upa, chule lam lam a lamkai. Tunia kapi um talou lungdamsa, puilim dinga hung ho jouse. Tute hinna jalin limna salam kahin bol e. Tunia hilaiya kijam kapi hi keiho dinga kapi nau kapi mong mong ahin. Hijeh chun tute hinna jal a chu houlim lou ding chu lungmo kasai. Hijeh chun kanaote ho toh hung kijam na kei hi ahoulim dinga kahung dingdoh ahin. Keiho hiche kapi in ana sindoh, ahiloule kapi inneipu sopi numei thum hi keiho jouse dinga kanu thumcha chu kahi. Kapate hi thum ahin, kapate thum hin hiche insunga numei ho hi thum hi alui uve. Alui uve hin hijeh chun kei hi milaicha kahin, kanu jong milai ahin, ka upa um tapon, ka upa anu chu hiche insunga alenpen nu cha ahi. Anu hi. Hitin le, kei noiya pa, ahiloule kapa neo loinu chu, hiche insung mama, kanu neo hi kit in. Hijeh chun keiho thum hi kilha theilou dinmun a kaum jiu ahi. Tunia kapi hin, adih dia themkhat kasei nom chu, kapau, keiho dinga kapau, kapa lenpi nu hin, hiche insung hi chan gam khat na, boina ham, ahiloule ipi chan gam khat hin, ana tohna chun, adih dih in kapi le kapute ho phatna jalin, keiya lhah chunglam se hi, sun le jan in genthei hahsatna hihen lang, nom ni hihen lang, an neh tui don hihen lang, ijakai hijongle, ina boipiu, kajun keiho, ani lhin kapi ahi, kamil thei pouve. Hichun kanaote ho, ka u um talou jeh hin, kei hi alenpi na kapan tah jeh chun, houlim dinga kahung dingdoh talhon chun kanaote ho chun, kakijam man uvin, Ngamhao, Manghoyang, chuteng le, keiya lhah noilam se, teng le, Ngaminsun a lhah noilam se hin. Adam lai sungin aneh ding achah ding pejou hih uvin lang, chuteng le, avaikon availhun a adon ding cha, imacha na pejou hih jongle vang. Kapi in ina khoto nau le, ina ngailutna ho, ahiloule kapute, kapite in ina bolna ho, kasa jou pouvin, hijeh chun, alungdamsa chung hijongle, avuilimna kin a hi kache a, khosa neokhat beh chu kabol ding ti hi kalungthim uva kangaito u ahi jeh chun, tunin len le neo le bohnou khat chu kapi chunga hin khosa na kabol uve ti hi kaphondoh nom jeh a kahung dingdoh ahin tin, seikhel seival um le ngaidam un lang, pite pute damsel uvin lang, insung miching khojin chu mihem hina um ding mong ahin, ahivangin lung nachim, chan gam khat na hinkho tongkha leng vang hinkho mang pou hite, ti hi achaina kaga sei a, tin na kan ne, kakipah e. Kipa amen. Jala kona houlimna pate ho thuma koni ingai uvin, amaho chung cheh a kipa thu isei uvin. Phate ho hi dang um talou le phat patna ana nei u hite. Hiche program phat patna ding ahin chomcha tuni kimanchahna ding simphong kating. Hetpi Ningkhotin Khongsai, leiset hinkho achaina kin gon tin. Amun Pu Jamlun in Tengkonphai, anikho 24 December 2022, aphat pung 10 makhai. Minister Reverend Angeline Doungel, Pastor KBC Gambih number 3. Vaihomtu Pu Jangngam, Jangngam Houbung Treasurer chu keima kahung hitai. Kipatna tao Pi Nemlhing, Chairperson, Women Department. Khatna hin phat mun ho ahin. Amasapen in, khatna hin pute phat, nina hin insung mite phat, thumna hin khotul haosa ho, lina hin houbung, houbung a hi ni kihet diu a, kaga seidoh nom be chu. Houbung phat hung kiti teng le hin, houbung hon amanchah le, abakai ho sese jong nana kigot diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Ngana hin, tucha ho gupna hin, bepa, hiche chu tuni iphat u, ikimanchahna diu ahi. Lungsetna le ngailutna dimset, ka pa Lhunjing pa, nei lungsetna le nei ngailutna te ho, lopi te ho le Pathen. Tuni nikho, ka pa Pathen, na Bible theng in na sei bangin, chanu hinkho jong kija hi, chapa hinkho jong kija hi, na ti bangin. Tuni nikho in ka unu in, apan. Hiti chu nangman, ka nu unu hinkho, nangman na la tan. Mi hijat pi hin, hitia chu ama kina hi hung kimangcha ding ka hiuve, Pakai. Mipi te ho ka hiuve, ken hin tong ding pa Reverend pa ahin, chuting le ken hin tol pa ahin. Pathen nangman hin mangcha uvin lang, Pathen nei boh uvin lang. Ken te ho ka chai ka seuvin, boina hahsatna jat chom chom toh eichom khan uva damsel a, ken te ho ka chai theina diuvin, nei panpi uvin tin eingailu achung pen ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Kipa umin, lungmon um tah, taona eimanpi uva, Women Chairperson nu chunga kipa thu seiyuvin. Phat te ho aban ana chalu tin, tuin amasa pen pen in, pute phat piu te. Pathen lungsetna chang uvin, tuni khu in kei dinga asopi ho jong chu anem in, ahinla sopi ho hi kacham tapon, aneo pen nu hungin kani vato nu, lukhu isan thim thim kikhuh nu ahi. Numei li pasal thum, numei thum pasal thum ana hiuve. Amani seh seh hi ahin, tun kana dalha kit tan ahile, kani jong thom uvin tin, hijongle tuni khu in kani hi akom ding jong umlou ding tam tia kana ngaito laitah in, jet le vei a u le nao mi tamtah in kani hung up diuvin, hung up ho jal in Pathen kahin thangvah ahi. Tuni khun kagel in, keiho jong hi khang kipasam te khat kana hi jiu chun, asopi ho jong khatcha um talou hin, hijongle tuna keiho hi, anaote chang ho hi, kanaopa hin, kaloinu hin, kani hin, keiho chang jong chun, hesese kahungin, ka unu jong chu hungin, akinungle tan. Hijongle keiho jong chun kani hi kangailu uve ti chu, imacha bolpi ding, ahiloule tute kipana ding, jat jat chu bol jou hih jongle, kahung seh seh u jong hi, ngailutna nei sanpi diuvin, tute koma kahung tao kit ahi. Kani hi mipha hin, ijeh uva masa, kapu in kasomnu ahi nati chu ahi, ama jong hi, nu le pa seingai ni jeh in, seingai tah in, ute ho le apa jong ana umlou, mangcha gam a ama hin, kapan ana sin ahin na. A u pan ana sin ahin, a u teni thusei ngai jin ama hampha in, chate pasal li, numei li adalhan. Tuchan gei khatcha lhamang louvin, adam uvin ahile, hiche jong hi, nu le pa thu asei ngai jal a, hitobang chan loupi changa, tuni khoa, katute hon, anu hi kei ding kani hi jong ama dinga nu ahitah jeh in tuni khu in kikim deh uvin alung atoupi uva le, hiche jong tute chunga kakipana lenpen kahin he jeng kahin phondoh nom kit ahi. Mi tamtah tulai hin gal le tol in athi in, kiup thei le um jongle ho tuni khoa mun chom chom a um hi jeh uvin, nangho lunglhaina jong bol, kabol doh jou pouve hijongle, hiche jong chu nei ngaithem uva, tuni khoa tu le chate hon, nanu nabolna hi, napupa keima hina in, kalung alhai in, Pathen jong lunglhai inte ti hi kahin phondoh in, nabolnau, nasinnau hi, kalung alhai sel e, nangho jong Pathen in phatthei naboh uvin tin, damsel uvin lang, phatthei uvin lang, leiset chung lou uvin ti hi, tute phatthei kabohna hin tin, tuin athinu hi, nangho nanu hin kei dinga kani hin, lunghempi piu ti kapi piu jong la phachom ding um talou. Hinkho second khat chang itu thei lou. Eiho jong ithi thotho diu jeh a chu, eiho jong kathi ding ahi, ahing chang se hin, ilhagao hinkho tahsan kho iti man ding joh ham ti hi, ikigel uva, athinu chunga hi, ama jong kum 70, 80 lang nai, hung hing ngai ta jeh chun, ahinkho lhingsel a thi hi ti lah uvin lang tute hon jong lunghempi pi tahih uvin, lungmong tauvin. Nanu chunga nathilbol ho hi, kakipah e, napupa kei jong, napute ho jong kakipah soh kei uve ti kaphondoh ahin tin, tuni khu in ama jong hi mi sei ngai ahi jeh in, a u teni thu sei ana ngai jeh in, nangho jong tute, tua mai kimu a, khatcha jong lhamang um le hela, pasal li numei thum ho, keng nei soh kei a tu le cha nanei ho jong hi, sei angaina khat jeh a hitobang chan loupi hi chang hinam ti hi, ken jong kahin phondoh nom in, hijeh chun tute ho, malam a jong lung kitoh uvin lang, lungkhat tah in tuin, nanu hi, Vui kit u te ti jongle ni bei thum bei thi ding ahilou jeh a chu kei jong tuni kho a boi lheh jongle kahung kalson ahin, hijeh a chun nang jong tute hon tuni kho a hi lungphamo le hela lunglen tah a ihinkho naman uva, ahing chang chang ho hi tua jong, keiho jong nalungthim u hin chondoh hih jongle ngailutna chu nanung um ta hih jongle ikingailutna hi hinkho inei sung uva ikingailut to sung uva ikihepina, phat nalhin phat le ikihepi uva, ni ahi jongle kitoh ding lom, kisei ding lom phat jongle nahon jong nin sumil hih uvin, keihon jong kasumil dih pouve ti chu kasei hin tin, mi na seikhem le kingaidam kit u ti, isei khah u Pathen in tua le atonsotna dingin phatthei eiboh peh tauvin ti kakipah e. Kipa umin, amasapen pen in pute phatna, pute hung houlimna, ama chunga kipa thu isei kit uvin, tuin phat ani channa a insung mite phat peu te. Tuni a vangset umtah, jumlei a ni hihen lang, mitlhi so ni hijongle, Pathen in ahing chengse damna eipeh uva, chenna vangkho, khoneipa, chuteng le tunia kin thempu a eipanpi ding pau, Pastor pu hin, penna pupa, Sahlelhanga, nam lamkai, CSO, KSO, Kuki Inpi, Sahlelhanga haosa upa, Ojit Khubeia, nu le pa, pi le pu, gol le pai, vannoi kipa ni, lopsah ni, Pakai Jesu Christa mihem huhhing dinga ahung venna, venna dinga akigotna laitah uva, tunia jong hiche insunga mi unu, ka unu Nengkhotin thina lhanmol le ama, hitobang nakin ho, ho tahtah le khosunga kisemona, ho tahtah houbung nan dalha uva, ama vuina kin lem thei dinga naphan ho le atahsa ho nahin kou uva, kenga hihen lang, gari a, machine a, engine a hijongle, tan nahung lah uva insung mite ngailutna jal a lei hung up thei jeh uvin, amichang cheh a salam kabol thei lou jeh in, kakhut jet lang dom in kating, mipi bonchan jan salam kabol e. Insung thusim hi kisei hen lang, ele, phat alo sao ding ahi, pen thusim jong kisei da ahi. Thi ni a pen thusim jong sei angai poi, khonggui thu jong sei angai poi, aseina ding mun um nante. Ipi hijongle, ngailutna jal a, tu le chate ho, Sahlelhanga, u le nao vin, hichan geiya nei hung boipi uva, pute hon jong phaigam kolgam geiya nin del uva, pu pastor pa in jong na area chut ding nan dalha a, hichan geiya ngailutna jal a nahung pen ding le, haosa hon le, houbung lamkai hon, phan ho, hichan geiya nan lutah ho, nei hung lhahpi ho hi keihon kasah jou lou diu, ahinla lethuhna Pathen in vangbohna nachung cheh uva panpina napeh tauhen. Ka u hi chomcha khat gasei leng, ajo a katupa Ngamkhoyang chu keiho insunga ka u penbompi, keini penbompi lah a anina nucha ahi. Ka u Hemkhothang hi, kei jong hi mi vangsete, khang kiphasam te, chaga te kahi. Pasal achangse ahin, kapa in aneo lai in adalha tan. Numei penpi ni anei in, amasapen chu Hounusi Lamkhoning, anina chu Kauhai Khulam. Ajo a hung dingdoh pa, anu chu Numong akitin, Phatkhonem, kei sopi ahi. Abana Ngaminson nu chu Lamni. Apenpi tamtah um jongle, amaho ucha thum hi apute toh kicheng ahi. Kapute hin atute kichenpi u ahi. Keinu hi Maojang in kon ahi. Amaho jong Maojang in kon ahi. Ka Weng Khuthang hi Pu Minsetson lou pen, Pu Lunglim, Pu Wanthang, Selpi sung kon ahi. Tua kachate Jamkhulun ho hi, Pu Khatsei insung, Selpi sung kon, Kaoning Khutin cha, pasal li numei nga ahiuvin, tun numei li aum uvin, numei khat adalha ta. Pasal jong nga ahin, khat chu Khaokosi chena, aneo laiya ana lhasa mai ta. Ka u le Kaoning Khutin kichen hi thusim hi sei dinga jong lhasim tah jachat um tai. Non-Christian khang ahin, ajon Pu Thanglun in aseiyin, kanu lam lam hi Gangpi Jangte ahin, Kaoning Khutin hi Mulamte ahi. Ka u hi pasal chang khat mihing mo ahi jeh in, aji ding jong kimu jou lou. Dingbong khiu khiu a, vaicha tah a, genthei tah a hing ahi. Pate ho sei angai in, kanute ho sei ana ngai in, kanu dam lam le kanute ho ana bol bol u. Keiho insunga hi kapa Pabam hi thusei them ahi. Kapa Pabam hi thempu ahi, ama chun ana lhem lhem. Sei kingai lai ahi. Tunia idalha nu aumlou, ka u Ning Khutin hi chapang nungah cha khat, gol neilou lai ti ding ahi. Dongma lungthim jong neilou, lungset lungthim jong neilou lai. Hiche chu kapate ho, kanute ho, ka u dinga chu ana sei u. Ipi, iti ana nop ham. Kei jong tuni gei hin kalung adong. Kapute ho ina phalpi ho jong hin ipi iti dinga chu ina phalpi ham ti hi kagel a kai. Ma kasai. Ahinla kapute ho hi eingailutna pau hi. Tuhin vaikhonunga kagel gel a, lamdang kasan, asopi ho angailut jal uva chu, hiche ka unu hi chapang dongcha khat ahi. Gollhang lhingset ka u hi kum 40 tobang gollhang ana hi ahi tam cha. Ana kichen thei lou na. Chu hi Pathen janggohna ahi ti chu tunia pute ho phatna le Pathen phatna chu kaseidoh e, mipi lah a kakipah e. Ka u hi ahung jin in kei neocha kahi nalaiyin, ka u men lamkai thei beh kahin, asuh asah jong chu kana hepon. Ama ahung jin in le, khothah a Kolnoi a kana chen u ahin, Haokosi a. Thomthang kakam thei beh. Chenna ahung kichon kit in, Jaolin khothah ahung kisan in, ka u hin 1964 in Jaolin ajon in, keiman Kholui Benlam veng kanung jot kit in, khothah a kon in. 1965, 66 in Kholui khothah hi ahung kichon ha. Ka u in ana jot Jaolin chu, ken jong kanu le kapate ho mi chaga te kihi jeh in, phailei umna, bukong umna chu, upa umna chu jot ding ahi ti chu keiho nopna ahi jeh in. Ama ana masa in, Pu Khanem te, Ganghal Pu, Ganglinhem, Pu Sokholun te ho toh hin kho ana sah uvin, gam ana bol uvin. Hichu athah a bol uva hipon, Kholui chu noi langa ana chon lhah u chu kasei e. Hiti chun Pu Pausei te ho, U Thongam te ho hi gollhang ti chitchet ana hi. Chapang neo mi na kamu a kachin, chuchang themkhat chu kahin seidoh ahi bouve. Hichun, hiti chun hinkho kimang in, Jaodil kho jong manpi sot tah ana po ka u hi. Ka u nu hi mi pha hi, ateh le, aji ja them tah mi hi. Ka insung uva hung chol lutna, ahung ji nei ni a pet na hi. Ka chang khat cha jong, anite, agangte, chuteng le anaote keiho cheng, ka sopi ho cheng, tu le cha jong. Na lol na kha cha jong seilou, na don thi cha jong seilou. Agolnu khat jong se na do a hou lou. Aneh ding jong kiseidoh jou lou, aneh ding kilui jong pah thei lou mi, hitabang a hi. Minu, unu a kana nei hi. Tunia eidalha hi kagel. Anao kahi jeh in kapuna in. Jingchang asuh teng le kasuh uva. Jingti kha jong le kakhai uva. Kahung gamlen thei. Sakap thei kahung hi a hi. Aman iti bupi ji a kamu toh. Teni. Hitia hin kho kana men. Tuni in ka u eidalha. Insunga dingin kakingaina le, kathopel a, kakingapna pen ka unu. Khaikhetna dinga jong mi unu ahi. Lungthim hao um le, hihinla Pathen in eipeh. Chen chu thunga ahitan. Tunia hi ka u chunga sopi u le nao, houbung mi, jet le lei a, loi le gol hihen, asei khel ahin khodam lai sunga akilunop mopi ana um kha a. Houkhel ana nei a le, ngaidam soh kei u hite. Ka u in jong, abolkhelna ho a, kihoukhelna ho a, naho jouse jong ngaidam nachan uvin tin. Insunga jong abolkhel atohkhel aum a jong, anaote in ngaidam kachan uvin, aman jong anaote ho cheng, atu achate ho cheng ngaidam eichan uvin. Ama hi mi vangpha hi, ka u hi. Alim hi vet le sun le lam a u. Ahivanga chu sithing vo aho kipoh tabang. Bang sitsena lhagao neilou tabang ahi. Pang pang jeng geh bit bit na. Toh ding sese le, lou ma sese, an neh um ding sese. Ama hin avaipopi a, numei hina a, lolhing tah a, michen ngailu tah a. Tel lam ni ahi jeh in, ahon thol he. Achunga hin kakipana kasei jou thei poi. Tunia hi heu, idam lai sunga bolkhel seikhel tohkhel tamtah um hen lang. Insung mi natu nacha bolkhel lam a seikhel lam na ngaidam ding. Natu nachate ho jong phatthei naboh ding. Natu nachate ho jong naphat jal in nangailu soh kei uvin. Tunin jong vannoi leiset a i Pakai Jesu Christa mihem dinga ahungna, lemna dinga kigotna kimkeiya natu nachate ho a in lam cheh anjotna uva, mi vangpha nahi, natu namu ding se jong namu in, nachate jong aji nei jou tan. Che masa pi le pu, nu le pa, nani nagangte, nasopi nasanggam ho koma, tunia hi nangma choilo da, ana masa ding nahitan. Tunia tahsa hina i kikhen hi, tonsot khonung geiya akimu kit lou ding. Kimu te jongle, tonga kidon thei talou ding. Mela kimu thei talou ding, kihou thei talou ding. An kum khat sokhom thei talou ding. Hinkho ini khen hon aita. Nasit lou ding. Ipi hijongle, ngaicheng, amasa ho toh. Natehna khang, nasopi nasanggam, nanu napa, napi napu, u le nao, khobung mi, khosung mi, ache masa ho toh. Nomin ana leng in nang dam, damsel mei tan ti chu tunia. Nanaopa seimo lheh jongle, nalung chunga kavailhah nahin tin. Khobung mi sa le lhanga u le nao ho jousen jong, bonchauvin ngaidam chan cheh u tin, ka unu hi athemmo nam jongle ngaidam u te ti chu abela ngaidam kathum kit ahi. Sottah ipi kasei tan. Kihoulimlim le mihem hina phat kino dan hi neokhat le themmo kichang intin. Tuni hi kigin ni ahi jeh in, eingailut chan, chan gei a neiginpi ho jong phat lam a um khop in, phat hi la sao da in kati in, ipi hijongle, kadin lah lah in, tunia ja um tah, ngailut um tah, kin thempu ahin, chenna pupa, haosa pu ahin, tengle penna pupa, nangho jal a hitobang kin loupi sulhap thei ding le molso thei dinga um vangei bou uva Pa Pathen, nangho jal in kathangvah in, achaina in amaho hi ponsil hoi hijongle, neocha cha aleng uva hin banpi inge ti chu mipi ho koma phat kan kichun e. Pastor pu hung dingdoh masa o. Ahijongle, lunu mina la na kichim le. Pupa, penna pupa. Tun, ichennau, Vangkho haosa pu. Chuchu hin, tunia ball khel sei khel um hen lang. Hijongle, houbung mi, khosung mi hin, pan hoitah na lahpeh uva. Chuteng le, jan hi a jong, Imphal Christian Church a KCC hon, coffin ahin, gari ahin, aboncha amahon in tulo pi u ahin, hichun amaho hi thil chom in nukhah uvin tin, ipi hijongle, hitobanga ngailutna sangtah insung mi eingailutna ho, eibolpeh thei ho jal in, amaho jal in Pathen kathangvah e, kakipah e, chan chun tan. Kipa umin, phat te ho, aban, aman, ana mano kit tau hitin, tu insung a mipa houlimna chu ini ngaichai tauvin. Ipi hile, ali channa ahi, athum channa ahi, tolsung haosa ho phat ahi, tun amaho phat lo ding kan kou ahi. Amasapen in, tuni hi hetcheh ma bang uvin, khojin mitsin ni, lunghem ni chu ahin, hijongle, adamna lai chang kisemtup thei a, ahilou ahile, kilungmonto thei a, hitobang phat pha eipeh uva, Pathen kahin thangvah in, achule, ani channa in, tuni hi vannoi leiset hi atahsan chate a dinga Pakai Jesu Christa ahung penna nikho, ahung penna ding nikho, kigin ni, hijouse aboi aboi ding, hiche nikho phat chu ahin, hijongle, tuni hin vangset umtah in hitobang hi khosung veng sunga ahung chu tan, hijongle hichu mihem hina a eiho phun thei jong ahipon, Pathen thilgon hi mihem in ahet thei jilou ahin, hichunga thil ho jouse hung sunavah dinga hung kalsonga, Pu Pastor Reverend Henzelin Doungel, achuteng le akho kho a, amin cheh in hin phai jongleng, haosa upa, chuteng le nunao chapang, khosah kholhang, pi le pu, nu le pa, gol le pai te ho jouse, ahideh in ngailut umtah insung mite ho, ipi nu uvin, inu uvin, isopi nu uvin, mihem ma hung pen lou, a last stage, athum channa nikho aneina chunga nahung pan jal uvin, ihung pan jal uvin, Tingkonphai khosung kiti hi ihet ma bang uvin, kho neocha khat gep cheh cheh ahin, tuni hi nangho jouse hung hih leu chun, ichan geiya hi kathop hao diu ham, Ichan geiya hi kaboi diu ham ti ho hi, ga gel a hile. Nangho vanga ichan chan geiya chu program ho hi lolhing dinga um jeh in, nachung cheh uva kipa thu vangsetna nikho jongle khosung thalheng in kahin phong kit in. Ajeh le Kuki chanute chapate chondan custom dungjuiya hi tun Christian hiu tin hi jongleu hen, hitobang Kujin mitsin ni le hin mi tamtah kiman jongle ama chunga adeh deh kha kha ipi ham aphatsah lou le thilung jong chu kivui jing thei lou atum tah in. Sopinu u, ipi u, inu u, ama dinga anungsangte ho jouse ahungin amaho jong aideh in chapa Seiminthang ama daito lah nan apate ho, anute ho toh ahung uvin. Amaho jong mo chung cheh a kipa thu atum uvin asei kit uvin ahi. Tingkon hi lungdon um lheh jengin, kho jong aneuvin, mi jong alhomin, Christmas kon jong ahin, ama masanga chu ihet cheh ma bang uva chu inpinu haosapi in jong eina dalhah uva, hiche jong chu kilungdong khop sena ahin, tua hi hichea apinu u, ahilouleh aninu u, inu uvin hitobanga eidalhah kit u hi ahahsa lheh jengin, aboi lheh jengin, ahibai lo diu tam. Ahithei theina chu ikimanchah mai diu chu ahitan, akhoh lheh jengin. Jeh hin kho neocha henlang jongle kakhomite ho chunga jong kipa thu kaseiyin. Ajeh chu nupi ho hin, nungah ho hin, upa ho hin, gollhang ho ahin, apanna ding dol lom cheh a, hita chu hung panga ahin. Kivailhahna hi tunia hitobang khojin mitsin last 11 hours a khosunga hung chupa hi phatecha a deal ibol dingu, before 2 PM a hi ima jouse hi clear ibol dingu. Jou tengle akham khama, Pakai Jesu Christa eiho dinga ahung penna nikho jong chu ithei mo a, ilhi kitheh diu phaicha iman diu ahi ti chu khomite ho kiphatsahna chu ahin, mipha ahin. Hichun tuni ahitia mang talou ding 24 December ni hi ama thi nikho ahin, melchih nop le ahitia mang talou ding thil khat jong chu ahin. Hichun thu hi gangtah a ima jouse hi chai ding itile, insung mite kin a jong chun tuni nu lom lom beita a, chapa lenpen jeng jong houlim lou a, hitobanga chu ahung um hi meaning lentah khat ahin, ajeh chu kiphatlamna lentah khat khosung miten kanei uvin. Keiho boi hi imacha hitapon, aboi ding lom chu le agenthei ding lom chu kahiuvin, akhoh apon. Ahin, ahung kalsunga u le nao, nu le pa, pi le pu te ho, ikho uva chu kin um cheh ahin, nangho nahung boi diu pa hi, boi a boi, kiphatlamna sangtah ahi, thina chungchang eiva bol thu hijongle, nakom uva avelin kiphatlamna thu hi avel avelin kahin sei jengin, amun ho, tengle ajang ho nakou pon, touna dinna um theilouva, genthei tahtah jong umin, hijongle tunia inu, ipinu u gentheina ithoh u napau chu himai intin, isan diu chu mun choma imu diu ana himai intin. Achule, Hiche ipinu, inu, ahilouleh inu, iunu, hiche U Nengkhotin hi. Ama hi 1990s langa Naga le Kuki ethnic cleansing hitobang gal le tol ana um jeh a chu, Amazon na a Jaolen vangkho a insung mite ho toh kingailu tah a chen laitah uva hitobang ana um chun, agel a ahile, kho neocha henlang jongle kanungsang ti dan a chu aji acha, hiche lai mun a hi kho len tahtah, kho kisonpi thei tahtah tampi aumin, ahinla hiche lai kho neopen khat hi ahin jon in aji acha ahin kipuilut in hichea ahung khosan ahin ahi. Hiche hi anungsangte angailutna, chuteng le ama proposal man a jongle, ajite achaten jong apute angailutna, anu angailutna, anu ahin jui jing uve tin tuni hin khosung in akilan ahi. Achule hiche tehse lang jongle akhang che dol a chu keihon he u kati u ahin, apute thusei tobang dan khat in neocha khat in seileng, kichom seina ahipon, keiho Pu Gaophatadi le Haokip lah a phungkhai sagi channa Pu Tellang sunga jong, Tellang chapa nga aumin athum channa Pu Telngoh khu Tingkonphai hi gop bit pen han na jongle, chea abulpi ahi. Chuteng le hiche tuni a itobang kin loupi hin mangnu hi Telngoh chate lah jong chun khai nga aum kit in, Phuttong, Haoveng, Ngulnoh, Tellun, Chonghil aumin, tuni a imasang uva kijemnu hi Khokonte, Pu Ngulnoh te insung inkon ahin ahi. Hijeh chun ijeh a tutua apate ho, pute ho, ama sopi ho um hijongle anao, achapa Seiminthang, apate anute toh ahung uvin, ama hi ipi jongle ama hung kondoh le kingaina chu ahin. Tijeh hin hiche ipinu u ahilouleh inu u hi Tingkonphai vangkho a ahung chen ni a pat in khosung record ho ahilouleh chonlha khan ho jouse ahung kive in, nupi chingtah khat, thu mo seisei lou, ahilou ahile mi toh kina lou, mi phatah ahin, thusei ji jong helou, ipi jong helou, ama chu natoh sehseh ahin. Amaho hi eipen masang a pat a, ana jinei, ana juti ahitah jeh chun akum alha ho jong akihepon, ahinla achapa lenpen ka u Jamkholun hi akum hi keiho hi suhto hin 58 tobang kasuto uvin. Ama hi ana majinei e atiuvin. Malai mi chu ngol thethu ding ahin, majinei lheh henlang jongle kum 20 ho a chu jinei tei ding ahi ti chu ahin. Chua chu achapa kum 58 chu plus akibol, 20 years chu plus akibol a le ama kum hi kum 78 na hi kijih ahi. Hiti ahijeh hin kum 78 lhing hoisel a hinkho hin mangdoh, atu acha jong thingpi ti, songpi ti, bang jeng tobang ahin doh nu hin kum 70 ahi chan gei jong atu acha a insung angailut dan chu anatoh chu hai thei lou lai a, anphui, lhangmui, anme ipi gamla a che a achop ma, insung semna ding chu, hiche habit pa chu, insung ansem, ansem, ansem jeh chun, hiche insung semna ding pa habit chu, chuti nei nei jeng a, athi chan gei jong hi, a insung a dinga pang nalai, hitobang nupi khat chu ahin ahi. Mipha ahin, hijeh hin, Khosung in an ka it lheh jeng uvin. U le nao na it lheh jeng uvin. Ahinla, Pathen program hi thil chom ahin, hijeh chun eiho itna kidoi chu ana hitapon, hijeh chun angailut insung mite ho, khosung mite ho, houbung mite ho, sah le lhanga aloi agol apai, angailut ho jouse hi dalha a tunia hi che ahitan ahi. Hiti jeh hin ama hi ingailut uva le ama mipha hin, eiho jouse jong phau hitin, eiho jouse jong mi homthon um u hitin, mihem kiti hi ihin laidam sunga hi ithi nikho a record ding kisem ahin, angailu jouse phau hitin, chuteng le u le nao toh kihou thei cheh in, chuteng le inchen louchen hihen lang, tahsa lam lhagao lam jong le, recha in, mano jo u hitin, chuteng le tuni hin hiche insung mite a dinga hi seh seh a hi ama hi thi ahipon. Khosung mite ho jouse in akingailu in, akingaina in. Hijeh chun khosung mite ho seh seh ahitapon, sah le lhanga ho jousen jong ingailut uva, chuteng le ipohnat soh kei, idou soh kei u hijeh in, tuni hin atum atah in insung miten jong hiche hi keiho ahi ti chu lalouvin, lung-ol kipeuvin, chuteng le thoh jouna lungthim gel uvin, Pathen thilgon ahi ti heuvin, mi chu acha sen lai jong anu thi a, chuteng le anun, sorry, acha in anu chu amel ahet lou jong mi tamtah um ahi. Tunia vang hi Pathen eilungset uvin, hichun eiho ti talouvin, ichaten jong, ituten jong amel ahet. Hitobang minu hinkho chan gei chu Pathen ahin simdoh peh ahin. Hijeh chun lunglhai utin, Pathen mi lungsetna pa jong hin gel utin hiute. Tuni hin kho mipite ho hin kangailu uvin, kangailut vetsahna un imacha kabol thei pon ahi. Jongle lha le mui anei a le, he u tua hichan gei hi Pathen in eihin chin uva, ihung hinkhom u ahin, tuni vang hin kikhen tauvin. Khomite jousen kahin it uvin, kahin lha jou pon ahi, jongle athi le ahing chu umkhom thei ahitapon, Pathen in thil ho hi ahina mang, ahina dol dol a asem ahin. Bolthei kanei pouvin ahi, kangailu uve ti vetsahna in, kho jouse, kho pumpi thalheng in, haosa in, pon khat hin khum kating, hichu achaina hung hi intin, seikhel seival, ama le, hin min kingaidam tin, pon kan khu le kihou phat, achaina ahitai. Kipa umin, tolsung haosa ho a kona houlimna nei ngai tauvin. Tuin phatte ho mano kit tautin. Tua ani channa hi houbung phat hiding ahitan. Jahin houbung phatna hi neokhat gasei leng. Chapa, tunia eimullim san u, ipi nu hi, ama dinga achapa ani channa, ama hi Tingkonphai houbunga dinga head deacon ahi. Ama aboi jeh chu, ama jouse kin kan khel hin. Secretary pa chu, ama jong chu insunga laiya dinga hi, tucha tubul khat ahin, kholanga kho kipei khu chat kit in, kei bouseh hi a-onga ka um ahin. Eipi jongle kin abona kan man ding tan tin. Hiche chu keima kahung panlona, athu neokhat kan sei hin tin. Tuni hi gel a le, hiche ipi nu, inu hi langkhat a seiya, houbung in jong, imachan jong, kithopi jouna le, vet jouna, ahilou le, nehsah jou jong akinei ji poi, hijongle aman houbung sung eingailut nau ajo chan in, tehgei jong, tichun, houbung hi angailu in ahinla, Pathen atahsan in houin jong hi te nungchan gei in hichun ahin jon jing thei nei le ama chunga amasapen kipa thu isei uvin. Ahinla tunia hiche Pinu hi insung mite a dinga houbung langa chang khat chang ni kaseidoh nom chu hile, tunin hiche Pinu, inu hi ngai u hinting, hijongleu hen Pathen in ahinkho ana lahsa atih phat chu lhing ahitan, hijeh a chu chanlhah in jong i umnauva hospital mun a jong chun taona ikimang in chang khat chang ni jong chu kaseidoh tan. Jongle tunin katilkhou nom kit u chu, ama chunga hin imacha lungmonna eipe thei pouve. Ama a hin lungmonna aumpon, tunin i Pakai Jesu Christa eisempau ama koma bou hi lungmonna um ahi jeh in, tunin i kanau, ahiloule i ngailutnau, ahiloule i lhasetnau jong tam ding ahi. Hijongle hicheho jouse chu dalha a, Pa ngailutna pa joh hi i khohsah uva, ama hi ngailu lheh unting, khohsah untin, kap kap jongleu hen ache chu ache ahitai ti hi houbung thalhenga neokhat tilkhouna insung mite kanei hintin. Pi le tuni aum talou i pinu, i nu hi houbung in jong hichun seima bang uvin imacha kithopi jouna jong kinei pon. Houbung in kithopina a tunia kinei pen chu adang ahipon, hitia houbung property ho, ahiloule jahthei lom lom tia akipeh uva aman u hi houbung kapannau chu ahi jengin, adangin kapannau kithopina kanei jou pouvin. Hijongle insung mite in, houbung in jong hiti kithopina ahiloule panhuna einei jou pouve tin jong insung mite a konin jong lungnopmona, lhasetna nanei lou diuvin houbung thalheng in jong kahung tao kit in ahi. Tunin houbung in i pinu nu hi imacha bolpeh jou jong kinei pon, kajot ichan tunin pinu lhahna ding le houbung in kalhahnau jong hintin, ama igeldohnau jong hintin, hiche pon, nampon khat hi houbung minin kahin khu nom uvin, hiche chu keiman khudoh ing kate. Hiche chu houbung phatna kahin bol, kahin toh ahin, kahin seina a, chapang kin lunglhom akiin, mi lah jong hin houlim kiti ho hi, tabang program ho hin akimang apon, tuni hi amasapen ahi jengin. Hijongle iseinau, ihung houlimnauva, ibol khel u, itoh khel u aum a jongle, insung mite le mipite Pathen jal in kingaidam utin, isei khau aum a jongle boncha diuvin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, houbung phat chan chu tante. Chule society bahkai lang ho ikibon lou ham? Tuni nikho kei dinga, tuni a eidalhah nu hi ka u ahin, ka u hin ti mai jeng tang katin. Adammona jong hi kana ha het behseh pouve. Jani chu hospital a alhut ve ti chu ana kihe mai jeng ahin. Hiche a chun nute hon jong akham kham in paisa in tam hihen lang hijongle kithopina kana nei uvin, chuteng le alung kitomna pon kang jong hi nute hon kithopina ana kanei uvin, anchang ahin, chuteng le thing ahin, akham kham in tichun kithopina kahin nei uve ti chu insung mite ho henga kahin phon ahin. Nu in eidalhah kiti hi kilungjan hi vel a chun kanun eina dalhah ahi. Na kasa lheh jeng ahi ti kah vanga ilung na chim lou ahin. Ahin, ikah chan a hi ilha jong che che che, ilung jong hal che che. Itahsa jong aphu kit lou. Chuteng le ikikap hai lang jong le, athing jong chu. chihna, themna nei jong ahi kei pon. Thil jouse, ahung hung ho jouse hi igel a le, Pathen thilgon hi sohkei jin. Hiti chu ahi jengin. Hiche insunga ka u te ho, ka nao te ho, naho in jong iti nasuhmil diu ham, mihem lunggel a suhmil ho ahipoi. Pathen a hi nakingai uva, Pathen in ahin sem ahin, Pathen in adeija ahinkho hi alah ahitai tin kingamlhah uvin lang, naho jong lungmonna kipe uvin, chuteng le nalung um mong ding ahi ti chu insung mite ho koma kahin seinom ahin. Mihem in ilungmonna ding ijat sei henlang, ipi ipi in chaipi henlang jongle, mihem kilungmonna hin lungmonna aumpon. Pathen a ikilungmon teng vang le, Pathen a konin lungmonna aume ti jong avel a kahin seidoh ahin, keiho nute ho in, imacha jong kanei jou pouve, kum la nute kihouna. Hitabang ama le, hitabang bang kithopina nei ute ti chu. Nei jiuva, nute ho ngailutna jal a, hiche panna kangkham a kahung pang uve ti chu kahin nom a, kahin doh, kahung dindoh ahin, seikhel ama le, Pathen min in ngaidam in, kei in. Houbung phat chu ichan chun chai kit tau tin. Men lang le BYD lang hi ana kipe doh ta le kilom in tin. Jongle ichan chun chai tau tin. Tuin phat aban ana man u tin. Anga channa hi tucha ho ati, tucha ho phat. Koi pen in nahung kilah diu ham, khat hung uvin lang, chulanga in tucha ho, na phat nu hi hung kilu ding kahin kou ne. O, ahi jong pau min. Tua hi achaina pen ahin, bepa phat tin, bepa phat ni lapi u te. Sei dinga lom ho jouse chu alom tah hon ahin sei tai. Tunia hung kalsong pastor pa hi hin, tin le sah le lhanga, jet le vei a haosa, tin le houbung lamkai ho, mipi ho jouse, nachung cheh uva amasapen in kipa thu kahin sei ahi. Ken kasei ding tampi aumpon, tunia inu uvin idalhahna chung uva hin ngailutna saopen a nahung kalson jiu chun, keihon jong kajo khamkham uvin, ankong kasem uvin, hiche ankong kasem u hi, kin ho ichai teng ule, hiche lang mun hi in le jot soh kei uva, bu hi neh soh kei uva, oivasehna in lam cheh hi ijot diuva, temna kanei nahiuve, kei phat chan chu tante. Kipa umin. Phat chaina, achaina kei, keiya cha houlimna phatna in pui hung uva, Pathen ahi jeh in thangvahna peuvin. Tua hi phatte ho hi minister pa phat hung hi deh tan, aman phat ho hi tua pat a hi ajo chan geiya ahin kilah ding ahin, ahin, chua hin Pathen in tunia aum talou pinu, idalhah nu chungchanga keiman conduct kahin bolna henlang, ahiloule kahoulimna nangpi jongle, bolkhel, tohkhel jouseu Pathen mina kingaidam diuvin ngaidam kahin thum in ahi. Chule, chua hin achaina keiya minister pan ahin kilah ding tah jeh in, ahinkho thusim chomcha laiya ahin koi jeh uvin keiman hin simphong kate. Let Pi Dingkhotin Khongsai ahinkho thusim chomcha tin ahi. Let Pi Dingkhotin Khongsai hi 1944 kum in Mulam Vangkho a ana peng in ahi. Ama hi L Pu Ngamhao Haokip le L Pi Ngaining Haokip, Laigilga chanu athum channa ahi. 1963 kum in L Pu Hemkhothang Khongsai toh Chongmo in ana kicheng lhonin ahi. LP Ningkhotin hi 1985, 8 September in Jaolen Bangkho a Reverend D.S. Gangte khut a baptism ana changin ahi. LP Ningkhotin hin Pathen goupeh achapa li toh achanu nga neiyin ahi. Amaho chu khatna Jamlun, nina Tilsei, thumna Beining, lina Letjang, ngana Damkholing, gupna Ngamjang, sagina Hatneikim, getna Chinkhoning, kona Lamneichong ahiuve. Phat chomkhat adammo jouvin insung miten adam ding ngaichan Nazareth Hospital, Diulah Lane, Imphal a ana puijun, hinlah Pathen in ahinkho atitpeh dungjuijin, nisim 23 December 2022 nilhah lam nidan 6 akeh chan donin angaicheng dalhan Pa koma choldo din ana che masa tai. Chuchu, chulaiya thusim chomcha hung kisun in simdoh nau hintin. Tuin Minister pa, phat tua patna achai geiya eima pui diuvin ama khut a pedoh taute. Pathen in eilungset uva, tunia tabang einu in eidalhah nau lungdamsa hi ngailut homthona sangpen peh a, insung mite angailu cheng, chuteng le houbung chenna khojol, Tingkonphai houbung lamkai ho makaina a koidoh thei dinga igon u program te ho apatna patna Pathen in eihin pui uva, achaichan geiya, tu phat chan geiya ihung lut thei tah jeh uvin, hichan phattheina eichan uva i Pau Pathen amasa in thangvahna kapen ahi. Tuni ihung houlimna ho hi, tunia ikigon u, ahilouva le ithiltol u program pa hi, thina jousen hiti hin kitol thei lheh le pha lheh ding dan ahin. Ajeh chu ipi ham tile, eijo in houlim masa ho pate khat in asei, hoilai ham khat na, thina khat na, insung mite kingailu uvin, akingailut nau abonchauvin insung miten asei uvin ahile, achaina in mi jong koima um talou ati. Hiche hi atah ahin, hitobang hi ahaso kamu thimin, eijaona ngel a jong, ami la bei jeng, langa le insung mite chu lungna chingset a sei ding ti kham khat, ipi ham khat deisah jeh a chu, asei le, hiti hin kikhingtoh thei louva hin thina hi aum soso ve. Ahile tuni hin ive na hi, sei dinga kilom chetchet in isei le, chikalval chu ipi isei be diu ham. Chikalval a hoi chu ipi ham. Isei uva vat ipi ham. Vat talouvin kahe. Hiche chu, insunga inu hi eidalha. Tua hi kaga themcha kei kan la sot le, hiche chu at least 30 minutes tobang ati uvin lhan lai ho e. Hia chu kei hi kaga pen lele nalai ahi e. Khuti louva ahile, lhaijel thei ahi e. Hilang jong kaga kikheng ahi e. Pute hung dingdoh in, long chunga thina kilom. Insunga tute chunga akipa nau, asasa nau, sopinu sasa nau ho van sei uva ahile, hiche hi insung mite dingin jong lhamon aumin, kipa aumin. Chuteng le insunga kona jong sei dinga kilom chet khat in isei uva ahile, chuchu mi jouse chu lhing jing ahi. Hiche hi thil hoitah ahin. Akei jong chun kahung in jan lhah hin, thil kajah ahin, kagel in. Eihin hetsah uvin jan lhah in, hichan dinmun aum tai, tin. Aphai, hichu ahi ahile, athi chu athi ahi. Ipel thei lou, ahilouva le, thaset jeh a jamsan thei jong hilou, hoisel a isasa diu chu ahi. Ahin, tulai tu phat nikho hi, vet lou thei ahipoi. Athite eiho ihiuvin, keng le kang a u le nao hung kikhom ding ho hi, gel lou thei ahipoi. Hijeh chun, ina bol ngaisah jong chu nante keiho lamkai ho toh kakihounau kaga sei hi bou ve. Jing teng le hin, kho avah vah le, lhanlai sol masa pen ven lang. Lhanlai chu akisuh phot na ahile, program chu ikihouto ahile, hiche dungjuia chu tolmo hilou ahi. Mi suboi ngaipoi. Program ho mabana ijon jong haosan jong aseijin, haosa hina tulpen. Ijakai ama chunga lunglhaina seina bana tohgon ho jong ana sei. Pathen in phatsah le jing le hin Christmas iman ding u ahi. A Christmas a iman na diuva hi tua hi kigo jing lai, houbung jouse hita hi kigo ahi. Eiho khu sese tabang thil hita uvin tua lhanga hi ven ahi. Hia chu, ei insung thina lhun jeh a mi tamtah suboi ngai poi ti khu. Ajan lhah pat a chu lamkai hon na gel hi. Athi chu thi ahi hoitai sasa pona la pha ahi jeng e ti chu ahi. Hiche hi jeh hin tuni hin, ani khu kilem behseh lou jeh a itol uva le hiti ham la kahen. Amo hoi in kalai in. Apha lheh jeng in. Hichan a hin puiva i Pau Pathen avel in thangvahna kahin pe e. Jan hi la in sot lou tah in, inpi nun jong, khojol sung inpi nun jong eina dalha uvin. Hiche ni chun houbung lamkai hon kei jong hetsahna hin nei un, ahinla. Hiche ni ahin, Gambih a meeting khotah khat katou uvin. Hiche chu kipel a hile, nikho hi umlou, ajeh chu Gambih Assembly hi tarik 6 le 7 January a tou ding kati jeh uva chu. Hiche jan hi tarik 19 ni a hi meeting chu tou ding, 6 le 7 assembly a dinga suhtup ding thil tamtah um. Chuchu ahilouva le tukah lah a Christmas program, New Year program hung hi ahile, akilem thei lou jeh chun, ati kei chu kahung thei tapon, ahinla Pakai lhacha khat chu hung thotho uvin. Hitia hi khosung uva hi thina jan hi lah khat a chu lhung ahi. Ahinla kakipana lentah chu John pate ho, houlim masa hon asei. Thina hi ahung gang thim e, akinon thim e, i khosung uva tin lungleng vaina nei poute ti pa hi kinung kasei nom kit e. Chuteng le thi kiti jong hi atahtah sei dingin koi chu ingailut louna hipon. Haka a kapi ding loi aumin. Kei Haka hijongle khoh behseh lou thi aumin. Tunia kei hin Haka na ding aumpoi kati nom thim ahi. Kasei dan hi u le nao insung miten lakhel pou hite. Inpi nu jong chu kum lhingset a, khojol sunga haosa hina, aji toh pat ana la, abana chaten tua kong atol ahi. Hilai jong inu in jong hitabang ma chu acha tuten hichan geiya, akong masanga itoukhom uva, ikapi uva, program itoukhom dan hi vet na hile. Chuban kit a ama teitei jong tunia hi thinu hi nu hi vet le. Hinkho thusim achesa mi tamtah in hetlou vang chu, nu thungai, pa thungai nahi na thusim hi seidoh uve. Munpi thei tah khat, khojol sunga jong ahung lhun a pat na hi, ti kit haosa hon. Ama chungchang hin imacha ati kit uve. Aboi chu imacha umlou phot ahi. Aban kit a hinkho lhingset a hin kit a, tunia eidalhau hi. Amaho hi Haka, aka lou na ding ho chu. Ahin kana ding mi aume. Ajeh chu, ilungleng vai, aban ipi ti ding ham. Among mong a ikilungmon, ikilhamon na vanga chu, alhagao hinkho ding igel a jongle mang jel jel jing mi kium ahi, thi ni ahi. Hiti tabang thil um jeh hin tuni hi, eiho a dingin. Phat sot tah lah a pei le le jung chu ngailou, hoisel a ikichun tuma ikivui le ma hile. Hiche hi eiho a dinga phatthei channa joh ahin. Ani kho jong hi themcha khat chu kakino jep jongleu hen aboina hi saikoi kati nom kit in. Ajeh chu jing nikho tong kha pon asuse pon ahi. Hilaiya khojol, khomite, haosa upa neite gon am kahepon. Houbung lamkai ho neite gon am kahepon. Nangho kigon dan dan vang chu hiding hen keiman. Hiche chun imacha sei kanei pon. Ahinla. Hoisel a tua hi 12 bep ahin, pung 1 kal a hoisel a ikoi doh uva ahile. Hoitah a isasa uva, bol ding jouse ibol chai uva ahile. Akhoh ahile, silang in vang la pu hite. Jinga program chu eu chu, athengtah a sei dinga. Tunia hi sa itha ding u, nilhah le chuti ding khati ding ti ngai. Sa tha a. Hoisel a, ajeh chu min, nunao chapang geiya kilut ding jong hilou ahi. Pate ho, alou theilou mi phabep khat chun, jinga ding program chu hoitah a kisasa ding. Ahinla athi nei jeh uva chu, ahilou le tuni program um e, hilaiya hi nilhah teng le, itoukhom khat ahi. Tuni ahile dei chu ma, jinga kigot theina dinga Christmas program ipat thu ahin. Christmas chu jing hi ahi jeh chun. Hilanga jinga dinga chu hoitah a kigot na, tuni lhah chan geiya hilai kiman thei jongle kiman ding. Ikiman mo a houin lang iti jongle chun, sidi itapoi kati nom e. Ajeh chu insung miten hethem mama ahi. Hijeh hin imacha boipoi ti joh in lau hite kati nom joh ahi e. Inu vin eidalhah nauva hin, langkhat a sei dingin, koi pastor hihen lang koi hou lhacha hijongle. Thi ni hichan dinmun pha ni ahi. Thu tamtah seiya mi lungmonsah jeng ding kiti vang hi. Mihem hina so jou lou ahi, u le nao te. So lou phot ahi. Ahinla Pakai lhacha khat hina chun Bible in hiti hi asei e, ti chan gei vang kisei thei jeng. Chuteng le tunia ithina pau hi ibola imo kaka ding u ham, ajeh chu amanu toh amapa toh ingai u ikilhahpi pen u toh nikhat le kimuto kit dingin Bible in asei bouve ti hoitah lang thu ahi. Chuti ahilou chu adang umlou. Ahin ibol thei pen vang chu Pakai Lhagao Theng kithopina jal a mopohna ichan a, hichea lhacha khat hina in lhahdoh a, igavui lim pa vang chu mi jousen abol thei pon. Aching athem, alen alal in mo bol theilou hiche vang hi. Mi mo lhip lhip jongle houbung lamkai chu lut jeng, houbung lhacha chu lut jeng ahi. Hiche pa joh a joh hi, nasatah a houbung lhacha ho hi kingaicha ahin, hijeh chun tunia hi tamtah seina ding jong chu um behseh lou hi. Hoitah vuilimna ineina diu kin joh a chu igelpi diu hi kadeisah ahi e. Hitoh kilhon chun Bible chang jong tuni hin kalhen, mun ni kalhen, kasimdoh nom um e. Thi nikho a dingin hiche hi kaha sim khim in, hijeh chu simlou ding jong kagel thei pon. Thessalonica houbung mite koma solchah Paul in thu athot hi thi nikho a dingin hoi kasa lheh in. Hiche hi simdoh thei mun tamtah aum nai. Pakai Jesu amatah in apeh lungmon lhamonna thu jong akisei nai. Ahinla hiche hi Thessalonica houbung mite hi confuse ana hi dan uvin aumin thi chungchang a. Mihem khat hi thi jou tengle ipi ti ham ti hi hi jeng e. Ana sei ding a u le naote ho, Thessalonica mite keu jong hilou maithei, eiho lah a, tua eiho tou lah a jong hi, iti bang ti jong kium thei. Ajeh chu ithi le la abana study kibol thei talou, ipi ham report kipe thei talou ahi. Ithi le kichai jeng in, chi masa ipi ti ti o ti kha chu me. Ahi te in koi ho tabang chun hiche a hi lunggel seina nei ham tile, Pakai a dinga ihinla pe tahtah lou ho ding deh deh a chu lungset vang chu um tei ding dan ahi. Hiti tabang a eiho lah a keu hilou a, houbung masa ho lah a jong hi nom ahi che ahi. Solchah Paul in hiche thucheng hi ana lha ahin, tuni jong hiche joh hi kaseidoh nom in, ilunggim uve, lungkham uve tina pa hilouvin, o tuni hi achaina hipoi, aboipoi, iti uva hiti lang joh a chu ilah diu deisahna, hiche Bible chang hi kahin lhen ahi e. First Thessalonica bung 4, chang 13, 14. Hiche hi 13, 14. Aban ban hin sim nge. First Thessalonica bung 4, chang 13 a pat hin sim nge. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga, nangho lungkhama na um louna dingun, a imumilte ho thudol helouva na um dingu kanompoi. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu ama toh thakhatna ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thua kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, a imusa ho sanga itinama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh vantil pipui ogin toh chule Pathen sumkon gin toh kithouva vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi amaho chengse chutoh vanlaijola Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom dingu. Chule chutia chu aimati chana Pakai toh iumkhom jing dingu ahi. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Pathen in athu isimdoh phatthei eiboh piu hen. I Pathen houlonau hiche Bible chang hi jong hi kati nom thim in. Ajeh chu tuni hin Pathen hi dihtah in Christian dihtah khat hi ana hilouvin, pengthahna dihtah khat hi ana neilou hile hen, ithi niu hi kikhen kiti jongle kikhen hoisel ding dinmun ahi. Ajeh chu khonunga kinepna ding um talou ahi. Ahinla Pathen chate dingin tuni hi achaina ahipoi. Hia hin Thessalonica houbung nga thilsoh solchah Paul in ana tahlanga ana hilchetna chu ipi ham? A imumilte ho chungchang atin, Pathen mite thusei ho hi achih thei dan u hi, kicheh tah a Pathen in hetsahna ape. A imu kiti chu soh theilou ahi, ajeh chu athi ahi, avel a kimuto talou diu ahi. Ahivang lhagao mit a Pathen miten thu hin sei tengle, athi, athi atia mo talang nomlou ahi. Among mong in jong ama hi a imu ahi. Solchah Paul in a imumilte ho chungchang hethem louva na um diu kanompoi ati hi. Gel le hen tunia inu hi athi taitai ikau ahi. Ikau ahi, ilainatpiu ahi. Ahivangin atahbeh chun ama hi thou kit talou ding hihen, avel a kimuto talou ding hile vang chun, Athi ti ding. Ahimu kiti chu nikhat le thou teitei ding ti hi. Apal agei vang gei apoi. Hijeh a chu hitobanga athi ho, eiho pao a isei teng le athi tilou ahile kihetdoh theilou jeh chun athi ti hi. Pathen lekhabu theng in ahimu ti hi. Ahimu milte ho chungchang hi nahet thim lou diu kanom poi. Solchah Paul in Thessalonica mite koma ana sei. Nahet thim lou diu kanom poi ana ti e. Pakai thu a, Pakai Christa dihtah a tahsan a nei ho chu, tunin imu ta jongle, tunin thi ta jongle, nikhat le thou kit ding ahi. Chutile hitobang chu amaho thou mong mong diu ahi ti aman solchah Paul in sangtah a, ahiloule hattah a aman asei bena chu, athi masa tauve tia ibola nalunglen u ham? Amaho athi masat vang uva chu eiho ahing nalai ho hi tamtah Pakai toh kimu ding gel hiuvin, athi ti ho chu eiho ahing nalai ho hi amaho sang masa deh lou ding ahiuve ti. Athi jong thakhat, athi lou jong thakhat, Pakai ma anga chu. Ajeh chu ipi ham tile, Pathen hi ama tahsan chate hi, mihemte hi hung puitou diu ahi kiti chu. Hiche hung puitouna dinga hi vantil sumkon hung ging, vantil in sumkon hin mun intin, vanlaijol a lah touva um diu ahi kiti ahi. Hiche a kouna o chu ijat teng ule, athi ho jong hung thou diu, ahing ho jong iche diu. Hiche nia chu thakhat a iche diu ahi ti hi. Hilai concept, hilai context dungjui a hi vena hile, athi jong vaigei deh lou, athi lou jong gang deh lou. Thakhat a Christa toh ikimuto na diu chu aum thotho ve ti. Chuchu hi ahile tunia hin, eiho dingin jong lunglen kana nikho ahipon. Inu toh hin, tuni hin tahsa paovin sei hitin. Kikhen ni, kah nikho hijongle, nikhat le ama toh hin ikimuto kit ding ahin, ikimuto ding dan joh chu ikimuto vang ngai je, ti vang hi sei thei ahi. Ipi konte, ipi dinmun a ikimuto ding ham? Kimuto ding dan hi tuni hin ve le hen. Konkhat kimuto ding hi, avel a kimuto talou dinga, achaina kimutona khat chu inei ding ahi. Konkhat chu kikhen kit talou dinga kimuto ding. Konkhat chu akimuto ding hi, avel a kimuto kit talou dinga kikhen tahtah na pa akimuto ding ahi. Hijeh chun eiho jong, ilhagao hinkho joh kicheck hitin. Inu vang, avang aphai. Pathen lungsetna changin, cha le nao ahinin, atute aumin, khochen vengchen, inchen louchen, lhingsen in abolin, pi lhingsel in, enge, amihem hina, lhasam nei bol a um da ding ham? Ahivangin, mihem khat hina role alahna hin, khochan lom lom a chungchanga agih umlou ho hi vetna hile, apha hitai. Adam nalai ho, insung miten kingailutna nei, kilungsetna nei hitin. Keng le kang a u le nao mi ijat hung kikhop khom u hi, inu vin eikhop khom u hi, mo kikhop hilou ding ahi, thilpha sona ding ahi. Hijeh chun, kangaito jin, ahe jong tamtah um ding ahi, lang mi mama, U Ngamlal, Ngamlal Doungel hi. Ama hin ahasei pen khat hi thi ni, man ni hin ahasei jin. Thi ni a tamtah tah kisei hi ama jong ngainom lou be. Thi ni a kilungsetna thu tamtah sei jong hi ama hin asei, angainom. Ahi chu chu mi lunggel vang chu kibang pon. Ikilungset, ikihomthona seina ding chu damlai ahi. Thi ni a hi tamtah sei lou ding hi ti dam ve. Atah ba thin koiman ja talou, ima ja talou. Ikilungset kihomtho ahile, idamlai a chu bol ding ahi. Kivetsah ding ahi ti chu ahasei in. Hijong kahi ding dan ahi. Hijeh chun eiho kah chu lhahsamna hiti tabang chan um kha ahi jongle, atah ba sei ding chun kingaidam tu angai jin. Adam nalai eiho hi kigot tup vang chu angai jin ahi. Kei jong hiche principle hi kachepi got e. Jo chan in thi idam sung ahin, inu le ipa sung ahin thilpha kibol le ti khat hi. Kei jong hatah in kagel khat aum e. Gamo sei sei in katin phat jong um jep jeh chun. Hiche hi athi ni hon le tamtah lung le chimsetna sei dingin kakigel pon. Athi ni hon le hin kanu le kapa chunga hi thu tam seilou ding ti hi tua kakigelna ahi. Hina dinga hi mo seilou ding ti hilou in kei kigot dan hi. Achesa kum ni masang jep chun kanu le kapa kichen kal kum hi kum 50 hung lhing hon e. Hijeh chun kajo chan in kasopi, kapenpi, kasopi, kei hi pasal chang khat bou kahi. Penpi numei gup kanei in Pathen kathangvah in. Tunia jong hi vetna hile, numei ho het tama hile thi ni man ni a hi lum acho. Na theng theng a sei dinga chu pasal hi alhangpi a pasal neilou chu ilhau a lengin hibang khat iphau vin. Ahivanga hi hoitah a vetna hile thi ni le hin numei tamna chung leng doh jing. Nom phat jing, lungmon nei. Hitabang hi kei jong kavang apha in, kasopi ho gup cheng tahin, kanu le kapa kichen kal kum 50 hi ahoi thei pen a ibol diu ahi kati. Ahile laiya ahoi thei pen a bol le nangnin ipi iti kibol le nadei hon am kati. Amani hin, songphu a, khonung chan geiya het dinga thil khat tahlah ding sangin, taona in khat neisah peh hon in. Hiphat chun KBC ten taona mol khat khat nei gothol ahi. Hilai a hin kanu le kapa kum 50 kichen lhinna ding chun, hiche song khet khel a chun, taona mol a hin taona in khat kasa ve, Pathen kathangvah in. Aban kit in, amani chunga hin, kapa kum 80 ahung lhin, kanu kum 70 ahung lhin a hin, amani chungchang a, ipi ti ding ham, kapa hi kahisap uvin ahile, keiho neo lai a pat a Pathen na ahin toh hi kum 37 hi houbung sunga mopohna hin dan a Pathen na ahin toh hin, kakhosung uva. Hiche ho tabang hi hoilai a hin Pakai koma kipa thu kasei in, u le nao koma kapa, kanu le kapa dinmun hi kakipana thu kasei ding dem ti khat hi kagong in. Kum 80 alhin ni hin chu chu kagong uve. Hiti chun amani deitah hita hi program jouse hi alunglhaina ding pen hon a chu amani jaona hi kabol chai hin lut ahi. Atahtah sei dinga chu tua khu Pathen lungset in adam hon in, aneh adon hon hitia chu kakisa sao le mihem ngaina in kibol tan. Lentah a amani chunga kin hi bol ding jouse chu amani jaona kakibol doh ahi. Hiti tabang hin, chuchu bol teitei ding kati na ahipoi. Damlai kilungset, damlai kingailut kiti khat hi habol a bol a vang chu phaphot ahi. Thi nung teng le tamtah ikilungset, ikingailut, kihomtho na isei vang, mi athin heji talou ahi na. Hia chu kaga seilona chu, hoitho langa kasei ahipoi. Adam, idam pen a halunga kilungset ding pa hi, akoi hiuvin ibol uva thilpha khat ahi jeh a chu kaga sei bou ahi. Hia hi, nu le pa hi, nikhat le le eidalhah hon diu ahin, eidalhah teng le hin kit chu, ihem, ngailut jal a chu bol thei bep khat chu bol ding, song jong phu talou ding, amani chungchang a chu akichai chu kichai hi jeng ding, hijeh chun bol ding jouse kisei chai soh hel a kibol chai hita. Hiti tabang khat chu kakigotna ho ahi. Tunin jong inu hi ikipapi uvin, chate, tute, insung mite jousen ilungset ihomthona te ho jouse sei tauvin apha e. Pathen in ama jong hichan geiya leiset chunga hinkho mopohna lahna sunga Pathen umpina jal a kum le lha hijat hinkho ahin man ahitan apha in Pathen ithangvah uvin. Eiho jousen jong tuni hi kigoto u hitin, inu toh hin iti dinmun a ikimuto diu ham ti pa joh a chu kigotupna hi inei diu deisahna ahin, Pathen lekhabu thenga imu bangin, tunia inu uvin eidalhah u hi achaina vang hilou ahi. Nikhat le mi jouse hung thoudoh ding ahi. Ama jong lhanmun a hung thou intin, itiham khat a eini ina thi lou lai ahile, idinmun hon a chu ilupna hiding ham, inatohna hon hiding ham, ihoubung kaipet hon hiding ham, hilai mama chu eini jong iche ding, ama jong hung ding, ichena diu chu thakhat hi thotho ahi. Hijeh a chu ama hi chomkhat bou kichol ding ahi, imu ding ahi, lamkhat a sei ding, nat le sat genthei jong hetalouva nomtah a kicholdo ding, chuteng le hung ding ahi. Eiho vang chun ipi ipi toh be diu ham vang kihepoi. Koima behseh chu ama banga nomsa vang kium talou maithei. Toh le tham tamtah iboipi diu hung um ding ahi. Hijeng jongle, hiche ho jouse hi, inu uvin tunia eidalhah u hi, lunghemna behseh ding chu ahipoi. Pakai joh thangvahna pe hitin, hinkho lhinga Pathen in ahinsah jeh in thangvahna thu joh sei hitin, eiho jouse jong ama toh monga nikhat le Pakai koma imu thei, ichengkhom theina dingin, kigotupna joh in tuni thi ni, tuni mitsin khojin ni hi mang hite ti hi, insung mite koma temna kahin nei ahin, u le nao hung kikhom ho jouse koma jong kangaidan kaga seidoh nom ahin, achaina in, sei tamtah seilouvin Bible chang mun khat, thil jouse hi kichai poi tina atahlanna dingin Bible chang khat kaga simbe nom in, Revelation bung 20, chang 12 a chun ve le hen. Hiche laltouna maiya chun mithi ho jouse alen aneo adin kamun, chujouvin lekhabu phabep khat aphongun, chuin hinna lekhabu atiuvin, achom khat jong aphongun ahi. Chuin chuche lekhabu a kisun dungjui chun mithi ho chu ama ama thilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. Pathen in athu phatthei eiboh piu hen. Hiche ahi bouve. Ichungchang thu hi tuni hi achaina ahipon. Pathen in hoisel a abon a inu chungchang jong record abolsa ahi. Nikhat le hung kisim ding ahi. Hung kisim ding ahi. Hiche chu guhthim a olcha khat a kisim ding ahipon. Mi jouse masanga hung kitahlang ding ahi. Eini a jong hitabang ma chu simphongna khat hung um ding ahi jeh in, simdoh thei dingin hinkho mang hitin. Lhangpi in mi jousen ajah ding hinkho mang hitin. Hiche na ding joh chun tuni hin kigot tupna nei hite ti hi achaina kaga sei hi hen lang, seikhel a um a jong phat a hin kingaidam tau hite. Tuin Houbung la number 294, Thina Lui Gal a Khopi ti hi mipi jousen ijou le dingkhom utin sao hitin, idin diu hi ipi jeh a idin diu ham itile, inu aum talou, kihtasa Nengkhotin, Pi Nengkhotin lungdamsa hi min a mu thei dinga eiho koma aumna tu hi achaina ahi. Hijeh a chu ama tahsa, ama long hi jabolna a idin diu ahi e. Sapte in ipi ti sei da ham, condolence ti tabang na. Ahi ti tabang taima khu, tunia hi lungdamsa hi eihon homage ipe diu, jabolna sangpen ipeh nauva idin khom diu ahi e. Hiche la hi isah ding, isah jou teng le, keiman Pathen henga taona kahin ding. Taona kichai chai le, houbung lamkai ho kihou masa ding kati, insung mite toh kihou hitin, lhanmun lama che thei chan kache hitin. Hitabanga chu along hi kakoi doh ding u. Chujou teng le hung kile uva hithei a le laiya hi taona khat na phat jouse hung kha na hi inei ding u ahi e. Ingailut inu leida chu, hung hem ding chu ahi nan. Pakai ka jong ase pon ahin, tua hi, u le nao mi tamtah in, inu hi, ikoidohna diuva, inu bou ahin, hiche lung, ilahdohna diuva hi. Hoisel a, pan ilah diu dei umin, chomcha khat, ihung thip ta di diu ham, taona khat nei u hitin na. Pathen henga taona khat iman diu ahi. Ngai le le jong leu hen. Lhadoh lou thei hita pouvin, lhadoh nai na nei diu ahitai, taona. Chomcha khat khongai ute, lungset tah in, chomcha khat khongai ute. Pi Nengkhotin Khongsai, Pathen in 1944 kumin Mulam vangkhoa mihem khat hina mopohna la dingin ana pensah in, inchen ahin semin Christian insung atungin, Pathen in chanu chapa in ahin kheh in, chapa lhingset, chanu lhingset apen. Minu hina mopohna pilhing tah in alan, tehpi hina, mipi hina mopohna pilhing tah in alan. Mihem hinan kum lhingset in, kum 78 lam hi Pathen in ahinkho ahin jopsah uvin. Insung miten ngailu a, homtho a, chenkhompi jing ding le umpi jing dinga akidei a, akisasa jing laijin, tahsa dammona ahin neijin. Dam ding ngaichatna jeh in, phai a doctor a ana kipuijin, Nazareth Hospital Diulahlen muna dam ding ngaiya doctor vetsuina noiya ana um jing laiyin, 23rd December 2022 ni, nidan pung 6 le makhai nilhah lam ma hin, angaicheng, acha, atute, khomite le insung mite, amihem chankhompi cheng dalha in, Pa koma choldo dingin ana masa tan. Hijeh chun atahsa hinkho hi Pathen in eiho dei le ngaisanga adei joh a, angaichat a, ama koma akicholdo dia apui noma ana kilah ahitah jeh in, eiho koma mihemte lah a umden thei ding ahitah lou jeh in, Nu Nengkhotin Khongsai lungdamsa hi Pakai lhacha Reverend Henzelin Doungel, Pastor keima in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, leiset a kona hung kisem tahsa hi leivui mama a kile dingin lhadohna kanei tan ahi. Pathen henga taona nei ute. Pakai eilungset uva Pathen, kanun Nengkhotin hinkho nangin, hinkho lhingsetna hiche leiset chunga nana hinsah a, ji le cha naneisah a, cha le nao nahinsah a, insung inchen pilhing tah nana semdohsah a, ama jal a leiset akiphungvuh a, ama jal a Pakai, khomiten, houbung miten, insung miten thangvahna nangma kahin peh u. Christian insung khat atundoh a, tuni chan geiya mong le bin a, achun achilhah ten hinkho kaman thei jal uvin, kakipah uvin. Ama, kanu hinkho, Nu Nengkhotin hinkho leiset a nana pensah jal in, kakipah uvin, namin theng kathangvah uve. Aleiset hinkho nangin najopsau peh in, mihem tamtah hetman lou louva amol lem laijin, kum 78 jen ahin kumkho nakoipi hi kahet u, kamu jeh uvin, kakipah uvin, namin kathangvah uve. Ahinla Pakai, hiche leiset chung hi nangin kakholjin nau mun in nagong bouvin, leiset a kona nahin sem u hi leivui mama kile dingin nangin thutepna nakoijin, hiche thutep chu aguilhung dingin tunin ama kanu hinkho jong hi Pakai nangin nadei joh jeh in nana la tan. Jan hi nikhon, jan hi nilhah in nang koma choldo dinga nana lah tah jeh in tunin nachaten hiche a in mun a hin kalhadoh thei tauvin, Pakai hitobanga lhanmun a vuidoh dinga hinkho le phat te ho neipehlut tah jeh uvin kakipah behseh un, namin theng kathangvah uve. Tua hi kanu nei dalhah teng ule opa, adalhah insung hi hong ding ahi, thomhao ding ahi. Atu achate insung mite jousen mihem hina a, ahom tho uva angai uva kapi ding u ahi. Hijongle ama umlou nung le Pakai, nangin ama hi nalah ahi jeh in, ama khel in lungmon lhamon na insung a hin nangma hung cheng in lang. Adalhah insung mite jousen kipah tah le mong tah a, maban hinkho sot jom theina diu joh in, lhagao umpina hin chan in tin nahenga kataove. Loupina le choiana jouse nangma kahin pe. Nu hinkho hichan a bulhingset a nahinsah jeh in thangvahna nangma kahin pen. Tunia Pakai mihem hinkho le thil a thi thotho ding, nang koma hung thotho ding kahi jeh uvin, kisasa thei a, tunia kijabol a, kingailutna sangpen a, kanu hinkho hi u le nao mi hijat kikhom a kalhadoh thei jeh uvin, thangvahna nangma kahin pe uvin ahi. Tua hi lhanmol lama kahin podoh ding u ahitan, kamao neipu uvin. Nalungset umpi nau nei kithopi uvin lang, jona neipe uvin tin, nakhut thenga kahung kivopsah kit uvin thangvahna pe pumin, ka Pakai deitah u Jesu Christa minin kathum uve. Amen. Minu dinga Pathen a kon phatthei channa, aphotchetna na-oi sunga, thagu jen nei nagentheipi. Gimna leiset chung chon dingin, lengvai jin kahung penge. He nu, naman tam e, nacha kei ding, genthei tincheng nathoh in. Jan kho jing jong noma, choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. Kho he phalouvin zalen tan, katoidong lai hinkho kamang. Mitlhi tui a eina jui jing nang bou nahi. Minu tampi um jing jongle, he nu nang napha pen e. He nu, naman tam e, nacha kei ding, genthei tincheng nathoh in. Jan kho jing jong noma, choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. Nu manlu pen nahina neina kou ka uve. Gammang lah le sahang lah jong naging pon nu hangsan nahi. Thil dang toh te hei ahipoi, kachun ngai nahinkho hi. He nu, naman tam e, nacha kei ding, genthei tincheng nathoh in. Jan kho jing jong Gollhang ho, tengle pate ho, lhan laiya pang hon jong, Alhan lai hi ahoi lheh jengin, tulai in hiti tabanga lhan hoi a kilai jong hi um behseh talou ahin. Hiche hi inu, alungdamsa inu, vangphatna khat in jong kalah nom in. Ti hile tunia lhan lai a hung panga, pate, gollhang ho, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Pathen lekhabu theng mun khat hin simdoh kit inge. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphet kal louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule thiho chu mon mang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin mon mang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei hin mon mang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Pathen in athu isimdoh phatthei eiboh piu hen. Pathen lekhabu theng Corinth houbung mite koma solchah Paul in thi chungchang ana sei kit in, ipi ti asei em tile, tuni nikho a hi eihon amon mang dinga hiche long, hiche tahsa hi ivui u ahin, hilai mun mama hi amon kit lou dinga hung thoudoh ding ahi tin Pathen lekhabu theng in asei in, Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh a chu tahsan chate eihon tunia ikah uva ithiu hi athi dan in kigel pou hite. Hilai a tunia vela mu kit lou dinga ivui lem u hi nikhat le lhagao uva hung thoudoh ding ahin, hiche lhagao uva hung thoudohna ding mun hi eiho a dinga phatthei channa mun joh hi ahi. Mi tamtah hitia hi vui lemna mun chang jou lou, mi tamtah kisasa jou lou um ahin, nute ho, chate ho, ahiloule u le naote ho, insung mite, inu uvin adalhah insung mite ho, mi vangpha ihiu ahi. Hijeh a chu hilai muna hi ama hi kicholdo ahibouve. Ama hilai muna kicholdo hin, eihon hilanga toh thei thei iga toh diu ahi. Hijeh a chu ama hilai muna ikoi u hi, ijo khat le ama hi kamu lou ding tai tin lungkham hih uvin. Imu kit diu ahi. Hijeh a chu ibola ikapipi ding ham? Pathen in lungmonna eipen, hichea kisei hi, Pathen lekhabu thenga, Corinth houbung mite koma solchah Paul in asei hi, amon mang thei kitu ahin, mon mang thei louva kaithouva um ding ahi, kikaithou ding ahi. Chuteng le hiche chu iti nela soh ding ham tile, vana van sumkon ahung gin a, Christa in ama tahsan chate ahung lahtou ni teng, mi jouse lhangpi a kitho ni le, ama jong hung thoudoh ding ahi. Hijeh a chu hilai mun hi phattheina mun ahi e. Loupina jouse Pathen chang hen lang. Pi Nengkhutin Khongsai lungdamsa hi Pathen in hiche leiset chunga hinkho lhingset in ahinsah in mopohna apeh in, chanu chapa ahin in, inchen louchen asem in, Pathen ahin sempa in atahsa along hi kei koma hung kile tahen tia agon, tohgon nikho ahung lhin tah toh kilhon in, alhagao hinkho Pathen in ama koma choldo dinga alah tah jeh in, atahsa long hi eiho koma um den in, hilai a hin amon mang dingin eiho atulut dingin Pathen in einganse tauvin. Hiche tahsa leiset a kona hung kisem, leivui mama kile dinga Pathen in atep thucheng, hiche guilhunna dingin, tunia Nu Nengkhutin Khongsai lungdamsa hi, keima Pakai lhacha Reverend Henzelin Doungel Pastor in, Pa Pathen le Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina vuilemna kanei ahitai. Angailua hung kikhom ho jousen, ahung vui ho jousen, songkha khat ilelut thei u ahi, kaga vui e ti phot thei na. Taona mang ute o, um ta diu hilai chu koi ngal u jo teng le ngal. Pathen henga taona mang ute, Pathen henga taona mang ute, nahin kiginpi soh kei uvin, taona mang ta diu hite. Pakai eilungset uva Pathen, kanu, kapiu, Nengkhutin Khongsai, alungdamsa tunia ason achelhah te, a u anao, akhojol houbung mite angaichangin, Tengkonphai khojol cemetery mun lhan mun a hi, nathutep guilhunna dinga leivui a nahin sem hiche long hi, leivui mama kile dinga natepsa ahi natoh kilhon a, amon mang dinga hilai mun a hi Pakai, mon mang thei hi kahin tu. Mon mang lou dinga vela hung thoudoh dinga kinepna neipuma tulut thei a kaum tah jeh uvin, kakipah uvin Hepa, namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Tunin achatute insung miten hilai mun hi lhilonna mun le kana mun in kamang uvin, Ahivangin la na lekhabu theng kavet teng ule hilai mun hi kana ding ahipon. Ajeh chu hilai hi kanu kicholdohna ding mun joh ahi ahi. Hilai a vang man leiset natna le satna gentheina hetapon tin, lungmong a noma kicholdo ding. Akicholdo chu nikhat le hung thoudoh a nangma toh kimuto a lhangpi thokitna thou ding ahi ti kahen. Hiho jal in kakipah in namin kathangvah in ahi. Hijeh chun hiche lhan mun hi Pakai phatthei channa mun a insung mite a dinga jong nasem a, kanu uva dinga jong phatthei channa mun a nasem dingin nalhachan nakhut a kahin lhandoh in ahi. Hiche lhan hi Pakai nangma chingtup le ngahtup in jong lungset in hung pang in lang. Asuse thei, khoikhe se thei umlou hel a Pakai. Hiche long hi koima chan noise a bol louva, ahoina pen, aphatna pen a kakoilut pau hi, hitobanga hi loupi tah maiya Pakai nikhat le hung thodoh kitna dinga, nangma vengtum a chinghoi a hung pang dingin jong nacha kataovin ahi. Loupina le choina jouse nangman kahin pe. Insung miten hilai mun a lhilon kana mun a manpa hi, nikhat le hilai mun a hi kipana lentah a hung ginthodoh thei johna dingin phatthei channa mun in neisempeh tauvin tin, thangvahna pe pumin thucheng hijat hi ka Pakai deitah Jesu Christa minin kathum e. Amen. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tincheng na thoh in. Jan kho jing jong nom a choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. Khang hi kikhel in peng kit jong leng, nang bang chun nu pha mu ponge. Na thisan a, na hinsan a, lai Gilgal hi. Na nung lai a ka cham jing e, ka chun nom lou jeng o. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tincheng na thoh in. Jan kho jing jong nom a choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. Hiche cross sunga ijih u thucheng ho hi ken hin simdoh ing kating. Chujou tengle Pakai koma kipa thu seina, itoh chainau, boilou hilai chai jal uva kipa thu seina. Tunia conduct eibolpiu lamkaipu in, taona eihin neipeh dingu. Hilai muna lhan muna ikimanchah nau, ichainau ihisah ngal dingu ahi e. Akitasa, Pi Nengkhutin Khongsai, apen kum 1944, adamsung 1944 a pat a 2022 chan. Atuilut kum 1985, athi ni 23rd December 2022. Pi Nengkhutin Khongsai in tunin angailut Singsung mite, houbung khosung sopi u le naote jouse dalhan, Pa henga choldo din ache tai. Pathen in athucheng ho jouse phatthei boh hen lang. Ngailutna sang pen a eingailu a, kahinnau le kadamnau, ka Pau ngaitah Pathen. Nalungsetna neichan nalai jeh ti kahet jeh in namin kathangvah uvin ahi. He Pa, tunin kapiu, kanu, umtalou. Janlhah pat a ahinkho nangman nalahpeh a, nangman nakikoi. Hiche chungchanga tuni nikho program kagon nau hin Pakai, abul a pat a ajo chan geiya nangman neimapui uva, nangma panpina jal a damtah a lomtah a chaiya aum thei jeh in nangma kathangvah kit uvin ahi. Chujongle hilai mun a Pakai, hitia leiset toh kahin chohon diu, hitia toh le tham a hung kimangcha ho jong Pakai nangma him le thal toh kimanchah na nabol ma, tua jo theina, Amaho jal a jong jo thei pi a. Boina um lheh la damtah a nei chaisah jeh un namin kathangvah kit uvin ahi. Tu phat tah in kaphat te ho kachai tauvin, hijongle tuni hiche kapiu um talou. Ama jong Pakai, keimon hitichun leiset a hin vuilut ding hijongle, adalhah a insung mite jong Pakai nangman insung a lungmonna napeh a. Chule amaho jong Pakai, anu jong Pakai hiche pinu jong hi ngai talou a nangma joh lam mano jinga hinkho aman uva, insunga hi nangman Pakai namalamkai joh dingin hiche insung mite ding jong kataopi kit in ahi. Chule Hepa, tu phat tah a nachaten ijakai katoh kathamna kabolna jouse uva nakoma kathum nau banga damtah a nei chaisah nauva kipa thu seiya hiche nga chu eingailu a ka Pakai deitah Jesu mina katao ahi. Gammang lah le sahang lah jong naging punu hangsan nahi. Thildang toh te thei ahipoi, kachun ngai nahin koi. He nu, naman tam e, nacha kei ding, genthei tincheng nathoh in. Jan kho jing jong noma choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. Khang hi kikhel in peng kit jong leng, nang bang chun nu pha mu ponge. Na thisan a, na hinsan a, lai gilgal hi. Na lunglai a kacham jing e, kachun nu mo lou jeng o. He nu, naman tam e, nacha kei ding, genthei tincheng nathoh in. Jan kho jing jong noma choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau.